أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Tiye ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala ndangani. A kembe a ga no kari, o kallen palle gadi, a ille gadi no wulli. O na salli faren kamma, Alla ga na tigande, a do kisiye, Alla ga na jidini faren kamma, di kapalle mo. A do sere wa tokki a ti hisiron ta ko ɲema alqiyaman kota. Kenju dangiyen palle, o na xa kuni lenki juman kota ke. Islam on kuyina kengani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lenki soxuba ŋa, o lo babu be ga dome, o lo kutaya be ga dome, ken ni Riyadi Solihina ɲeyi. Nangi mu juman kota, xasanne a hillo jati gumu ɲugonu maxa. Ayi, a na ɲa xasanne hillo ŋa, a ɲa sine 1439, 1439. Awa gemme septembre xaso, a 22 ŋa, sine 2017. Ken biren ŋa wa babu be lenki, Riyadi Solihina ke, kitabe gume ke ga ni Imamu Nawawi, Alla ga na hinne yi. O na ken kitabe ɲa. Warno babu be di, o ni babu be ken ni, o nan tangandi sunnan kamma, a do sunnan jikunu, Alla la ken babu nondi. Faren digan xannu, o na i korosi, o na jikunu, jikuti faren ga na jikunu benu ko, o na ɲaxa faren cunnanga. Yo lenki babu ke xalo a ma la to meyi, xa lenki babu ke ni o ga da faren cunnan pamu, o ga da Alla xallen pamu, o xo na duxa ya da kamo. Wajibu ɲeni kenga, ke babu sene ke ɲeri. Ke ɲa na ga ti babu wujubul inqiyadu li hukmillahi ta'ala wa ma yaquluhu man du'iya ila zalika wa amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. Babun, keni babu wayi, a ga sene wajibin duxayayen ŋajibannaxun kamma Alla kite ndangani. Nanti Alla kite wajibu ɲana sere su kamma, an na duxaya, Alla ga ra kebe ko, faren ga ra kebe ko, an na duxaya ke ndangani. Ke babu sene ke ɲa kamma. Na duxaya Alla xalle ndangani, na duxaya faren xalle ndangani. O na ti Alla xalle na doro, a xo ga ti faren xalle na, a ga na ken pamu digamundi. O ga na ti faren xalle doro, a xo ga ti Alla xalle. Seren maxa Alla xalle ndo faren xalle mbugu me de. Nanti ken ni sunna ɲa tanni. Wajibu ɲana ndangani i ga ti Alla ti an na duxaya Alla xalle nda. I ga faren xalle xala an na duxaya dangani. Ken biren ŋa. Ken biren ŋa, a do sere be, i ga nan xiri kati Alla yi, i ga nan xiri kati faren ŋa, an na ta bani ko. I ga nan xiri kati Alla yi, i ga nan xiri kati faren ŋa, an nan xo mani ko. I ga nan xiri kati Alla xallen ŋa, nan xiri kati faren xalle, i ti faren ɲa nti kundu. I ti Alla nti kundu, an ke nan xawa na mani ko. An ke xawa, an nan xawa na mani ko. A do na soro ɲamari ti siren ŋa, na soro ko baka hiburen ŋa, babu ke sene ke ɲa kamma. Gillo gane wala ham. Babu ke a sene ho wana be kamma, na duxaya Alla kite ndangani, Alla ga ra kebe ko na duxaya ke ɲa, an na ken dabari. Hillandi, i ga na sere be xiri kati Alla yi, i ga ti Alla nti ke, faren ɲa nti ke, an nan xo na mani ko, an ke nan xo na mani jaba kamma ŋa. A do na me ɲamari ti ho siren ŋa, na me kawa ko ho buren ŋa, babu ke sene ku sikki a kamma. Na duxaya Alla kite ndanga ya su komante wajibu ɲemi. I ga na sere be xiri kati Alla xallen ŋa, an nan xo na mani ko. Na ɲamari na ɲa ti ho siren ŋa, na kabale ɲa ba ko ho buren ŋa, babu ke sene ku a kamma. Gela galo wala fam. Imam Nawawi, A da hadisu sonna ke bagandi, an da babu surti an ga lawa Qur'an ŋa ya ɲartini. Ke babu ga jonŋa ro ŋa, a ga na Qur'an ŋa yu be nurti, o na kuntirinka. Kube ga duga ya en koyni Alla xalle na ŋani. A ti Allahu subhanahu wa ta'ala ti, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلمون تسليما. Ke yani ayi hana be a ga ko, a ga Alla ga ra ko ra ŋari babu ke noxondi. Duxayayen kamma Alla xalle la. Alla kuna. Alla kuna de. Kene Alla ga kuna ti kebe mare, ma an nan ko jogu, an nan ko hamunu, Alla n xora. Alla ga kuna. Xibare yugo a no ŋani. Alla ti فلا وربك. A ti he. وربك. فلا وربك. A ti فلا. Tafsirun na ti lakini jayidi ɲa yi. Awre mene فوربك. Ŋa kunaya ta an kama ŋa. Alla ti Muhammadu. Ŋa kunaya ta an kama ŋa. فوربك. Muhammadu, ŋa kunaya ta an kama ŋa. لا يؤمنون. Soro ku nta tonŋundini, i nta ɲaana silaaminu wa. Qur'an ŋa ɲa Alla ko la terengere. Soro ku limana gankaxu nta timmene abadan. لا يؤمنون. I nta limana gankaxu tonŋunten ti abadan. I nta ɲaana mu'mininu ŋa abadan. حتى يحكموك. Mi ga na an ke Muhammadu a ɲa kiitana ŋa. فيما hundi. شجر بينهم. Kebe ga wari na ga fo an ke Muhammadu an kiiti ken di. Awa na ŋari. O xibare su hala mumini. An ga ne ho wo dabarini. Fo an na Alla kiite ɲa muradi, an na faran kiite ɲa muradi. Nga ke golle be dabarini, Alla ra mani kati. Nga ke golle be dabarini, faran na mani kati. Faran ti bi, Alla yimme ti. لا يؤمنون. I nta tonŋundini limana gankaxu muminaxu nta kitene abadan. Na ɲa silaami sire ŋa. Silaamaxu nta timmene la mi maxa abadan. حتى يحكموك, mi na an ke Muhammadu a ɲa kiitana ŋa, فيما hundi شجر بينهم, kebe ga wari na. Haqila loxo noxo ti faren kiitino na kammo, faren Fatiha alayhi salam. Faren digan kanu ŋa woni. Faren sunna ɲa ni kiitana ŋo na xalenki. Faren ɲi me ga bilanta xundi. Xibare ke na ri fo faren ɲa kiiti silaaminu naxa. Faren ɲi me ga da bilanta xundi, faren sunna ŋa no ŋani. Faren sunna ke, ke ɲa kiitino naxa. فيما شجر بينهم. Alla ga ra ke ya koy. Faren ɲa ɲa kiitana ŋo naxa. A ti limana gankaxu nta kiitana ma faren ɲa kiitino naxa. Kiitiyen palle manna no ŋani. A ga ra daga na kati kiitana ŋa. An da kiitiyen kuti yugo na ti dunge. Yugo na dunge xa an ga ɲi na a yonke ma, a yonke ma dunge. A na tamari ke kilendi. Mais Alla ga na jaxaseni be soxondi, faren ga na kiiten kutu manna halle. ثم, faren ga na kiita ga na kiite ke dangiyen palle. A ga na kiite be kutu a ga na ŋani. لا يجدوا, mu'minun ku maxa daga kite. في أنفسهم, i yonkinun di, حرجا lixiye. مما baka wo ŋa قضيت, an ga na kiite ke be dabari. I maxa a lixiye kiti sondomun di. He. Alla ga loxoyen de. Alla ga ra condition be ro faren kiiten ŋa. Faren ga na kiita ga na. Faren ga na kiita ga na ga golle be di. Faren ga kiita ga na ga golle su di. Ken golle, a ga na wara. I ga ti faren ti o na golle be wara. A wo faren kiiti ken golle di. An na ken golle walla. A wallen palle ga, a lixiye maxa kitan condomen di. An na condome ke wuɲa daga nan tan dunge de. Faren ɲa ga na ko gin dunge de xa dunge tay. Hasan condomen de gunde nan di vraiment na golle ke wara ta xa mali ngi dangani. An butte ke hasan no. I ga ti faren ɲa dan pake golle be ɲaana, a ma ɲa i la kiiten kuta dangani. Silami ɲa ga na an ga tunna to an na da an mumina ganga ŋa timme. Fo an nan dunga dangani, an nan condome ke xa ya dangani ya xati. An nan condome ke wuɲa dangani. Parce que Alla ti, faren kiitiyen palla, pour a ga limana ganga ŋa ta timmene, ma faren ga na kiita ga na xa. Faren kiitiyen palle xa ken bane te, fo a ga na dungi ti faren kiite ke ya, lixiye maxa kiita ga sondomun di faren kiite ke halle. ويسلمون, mu'minun na duxaya faren kiite ke dangani تسليما duxaya yi. An na dunge te an condomen ŋa, a ga yille xara ga la ɲamar nan tan na dabari ya, an na dabari. An na duxaya, an na dabari. A ga ra ɲamari ya xa nan tan na toxono, an na duxaya, an na toxono. Ama sayla, soro illa na a ga ti i go ti ke, i go ti ke. I to daga tuwanon tirindi. A ga daga tuwanon tirindi, tuwanon da ko nanti vraiment, an ke bakke wiri barni, faren ma dabar de. Faren ti kunduwa, faren ti kunduwa. A ko faren kita ga na ga kida. Faren ga kita ga na ga kida. An ke be ga ti faren ma an ke be xalle ke dabari. An nan dunge de an condo men, ali xiye ma kan condo men di. An na ma ta, vraiment, faren ma dabari. Ay ga ti faren ma dabata, ali xiye ma kan condo men, an na hora. Ma yusallimuna ke ma ni maniya. An na duxaya golle ke dangani, golle ke dangani ya dabarni faren ma dabari, an na duxaya, an na toxono. Fo ku sikin, fo ku sikin gido maxa. Ku siki ga ma kite muminu maxa su, Alla ti muminu ma toŋoni. Na faren ɲa kitana ŋa. Kitiyen dangen palle na dunge faren kite gey. Na duxaya xa, duxaya ni maniya. I ga ti faren ma dabari ya duxaya an na wara. I ga ti faren ma dabari ya duxaya an na wara. Masayla xadi na koni, waxati gabe dimma. Masayla menani, a ga ti a keta sinxise, ho hontay. An na ci xenci, keta yi sinxise ni faren cunnene. A ga daga minna, a ga daga kati tuwana ŋa, tuwano ti no, faren no ɲamari, o na yin tuntu sima, ga tati, a do kabo na sinxenci. A ga daga kati tuwana ŋa, tuwana la faren, a kuma ta ga ra ti faren da ko harsa ɲadi. Xa ra nuxunne ŋure yin tunci, xa ra sege yin kutu. Xa ra sumpo ŋure yin tunci, xa ra sinxen toxono wale, xa ma tuse. Sere be ga na tuse sinke ŋa nda faren kuta nda golle haramte dabari, parce que na faren diga me kuta a haramte. Faren diga xanne na kuta haramte. Bon, a ga kuna kati tuwana ŋa, tuwana nda ke kite ka ŋa. An ke jinxise ya na ke, mani murra ke ma kita. A ga ra, a ga kun koni, a ga daga Alla kitindi, a ga daga faren kitindi, a ga me na, a ga na ken kita. Mani toxo, an ke be ga ni sinxise ya na ŋa kita. Am ali xene ma kita, a na din est-ce que an ke ŋi kira su, ngere ci xexe wala. Ke li xene ma kan no, an ɲonki kena dunge, nanti way jaga sinxi walen toŋuɲe. An ɲonki na dunge nanti way jaga sinxi walen toŋuɲe, fare ɲa na ko toŋuɲe ni. Ke yani fala yajidu, inta kitene, fi anfusihim, i yonkinun di, harajan, lixiyeyi, mimma, bakawo ŋa, qadayta, an ke fare ga da kebe kiti. Fare, i ga ti fare ɲanti doro, an ta wa gamen kara. Digame tan ke ma. Wa yusallimuna, ke xa mana ni maniya. I na duxaya taslima duxaya. An ga ma yan ci ke ŋa la, an na duxaya na ci ke na wara. Ay ke mana ni ke. An ga ma yan kitu la ga na, i ga ti fare ɲa nda ko. An na dunge kitira ge ke. Na ti sunna ɲa, an na dunge, an ɲunkindi. An na duxaya kam moxo gadi, an na golle ga na duxali. Wa yusallimuna taslima. A ga da ɲamar ti kebe, a da n kaba sinxise ŋa, an na ci ke na wara. A da ɲamar an na kitu laga, an na kitu kuraga. Ke al ko yusallimuna, wa yusallimu, i na duxaya, duxaya. Kay ti fare, fare wala gata. An ga net na ŋa ni ɲa mpayini, ça veut dire a ma dunge. Wallahi a ma dunge. Alla kiti sinxi walle ta ya xesa, kitirege ta ya xesa, dambir a ma dunge Alla kitege. I ti Alla anti, yaxare na dampe loni, a ga na me kuta, a ga na kiti kutu, i ti Alla anti yaxare na dampe loni. Manna ko i nan ke ɲaxare be ga ta dampe loni ɲa, a Alla ga na ko ke jaxa tonŋu ɲaana, an da duŋe de. Duxaye ni mani an na dampe ke an na rondi. Kanti a dampe londi ta yaxe yo, a xo harsa an ke ɲonkindi. An ke ɲonkindi, an ma duŋe Alla xallen ŋa. Limana ga ga ma timele. I ga na sunnan ko an Alla ɲonkindi, i ga na farlan ko Alla ɲonkindi, an na ɲi lanna duxaya, an na dabari. An ga golli a dabari ni faren ga ma ko i ga na ta ma ɲa, an na toxo ke na ko i na ta duŋe faren xalle ke. Kay ta ma ɲa an ga net na ŋa ni ɲa payini. Wallahi an ma duŋe mare me. Alla da ko ke ma ko. Faren da ko dangane hadise ni, لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. A do Alla na ke aye ma me ŋariya. A ga du bana men ta tonŋuni abadan. A ga du bana men ta tonŋuni abadan. Ma kamaɲu, a kamaŋali yonki lungun to ki kero kebe gariye. حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Ma kamaŋali yonki lungun, ma kamaŋali yonkin to ki kebe i kera gari, ma kamaŋa to ki kenye quoi. Fare na kenya ko dangani hadise ni. Kendo Alla ga ti فلا وربك, Muhammad wala tanga kuna tan kamaŋa. لا يؤمنون, i nta tonŋundini, حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Mi ga na ke Muhammadu a ɲa kitana ŋa de. Kebe ginaxa. Man kaŋa be ginaxa. I ga mulla na kebe tu. Nke ti ke, an ke ti ke. Fo Alla ɲa, fo Alla fare ɲa kitana ŋa. Faren kiten palle. Faren ga na kebe ko xa, a ga na duŋe tay. Ali ge ma kita ga sonno mu daga duxaya dangani. O da faren parsen kan dangani. Har se ga Qur'an ŋa ya ke asar wa dangani. فلا يؤمن أحدكم, a do bana me ta tonŋuni abadan, حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Ma kama a ga du bana be yonki, ke be ga li a ga yonki lungunda fo an tokki. Maxa yonki ke lungunda an tokki ke do ke be ga li. An nan boga yonki lungundi, a faren do ke be ga ri fo an nan tokki ke ɲi. Sin xise ke a liyan ke daga tusuru jena o kay. Nga dunya zeni nga tusuru. Ke ɲa liyan ke daga ni fo an nan ci ke wara, faren ga di ci ke be ngare, an nan yonki nga ja, an nan daga ke ɲi. An ke nan bugu bunja bunja dambe ntanga, an nan ɲala, an nan kalin kato, an nan makiya sunda bara nan bugu na daga duna na ngali, ke ɲa liyan yonki la. Fo an na, ken na linga ɲonkele, fo an na ke ɲa wara, an na tokki faren do ke be ga ri, an na dampe loni, an na tokki ni. Hay munafiqin wati dampe loni ta ya ya. Ken biren ŋa. O hasi ke ra lenki, na sababu ɲa waxati liri. Alla la kotanten ko wona giri ayi hilandi ke, wasigi ke ayi bane ira sol nan lenki. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Wallahi, ŋa kuna tan kama ŋa Muhammadu. Inta tonŋuni. Limana ganga huta kina abadan. Manke Muhammadu a ga na ɲa kitana ŋa i naxa. Manke i nan ken digan xannu yaru i naxa. Ma kiten palle xadi ali xe maxa kite. Kita ke wala ŋu kunu wala, ali xe maxa kita xa sondu mundi. An ga ra kite ke be kutu. I na duxaya, duxaya. O sikera. Kiyaye bane o bakka lenki soxuba ŋa. Faren ga ra ke be ko kenne o da a ɲa تفسير القرآن بالحديث. Faren ga ti, لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت. Ken ta kitabe ila rasulillah kin wonde. Ken sarahu ɲa yi quoi. Alla ga na waxati na kono laxay. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.